Gudang rongsokan ajak garase mobil di Jalan Gunung Merapi, Kelurahan Samplangan, Kecamatan Gianyar, Kabupaten Gianyar, kebakaran, dugas Rabu, 2 Februari, jam 12.30 ngelemahang. Ane ngelahang gudange, I Dewa Ketut Gede Drana Mahendra, rugi nganti 1 miliar rupiah. Kebakarane ento pertama tawanga teken ane megae di gudange ento, madan Syakur. Ia nawang ulian cucune ngadek bon bensin uli tereke ane parkir di sisin kauh gudange. Ulian sing ada ane aneh, Syakur balik ke tengah gudange lakar mesare. Ia makesiab ulian ada api gede di tengah gudange. Cek ngencolang suba ia nyelametang cucune ajak kurnane. Laut melapor ajak bosne, I Dewa Ketut Gede Dana Mahendra. Ia masih melapor ajak pemadam kebakaran di Gianyar. Suba ajam mara apine ngidang matianga. Kapolsek Kota Gianyar, Kompol I Gede Putu Putra Astawa nyelasang, sing ja ngamah gudang rongsokan dogen. Apine masih muunang garase ane misi mobil truk engkel Isuzu, truk roda nenem, sepeda motor dadua, nganti rugi 500 juta rupiah. Tongos nyimpen buku I Dewa Agung Gede Surya Wibawa ane di tengah gudange masih milu puun. Di tengah dalem garasene ada mobil Suzuki Splash selem ajak buku-buku catetan penerbit Yudhistira nganti 225 juta rupiah. Total rugi ulian kebakarane ento 725 juta rupiah. Aget masih sing ada korban jiwa, cuma polisine enu nyelidikin kasus ene. Tim Bali Express ngelaporang.